Ko-an atum si pini chetong manlo? Penang pen ladak ingdeng kethom lo. Kepatitang penang pen. Kapta pen. Lasi pini arni abangke nelitum ladak Borsing Ronghang kepathu aklam along nelitum pini Samelangso a-block under sub-Kapta Howraghat. So aber kedo-an a-block pini dak kepadopon. Ma pini abangke Samelangso pen, Langsomepi pen Howraghat. Laso kepathu ke pini arni si thanchot ma mate yang ko nangtum kaprek arni si pathu bangji pu? Pini det kali sir, mo 17 arni ke Ronghang block dopo. West Kapta under pen Hamren hadak dopo. Lapen ke 19 arni abangke Bokajan sub Kapta under an dopo. Te nanglitum pini laso kepathu ningkan kethom an do. Isi nanglitum akemang pon do ma, thanbang atum simi lapuson pathu do te pu si, pini lapuson akemang pon do ma nanglitum? Nelitum kemang do, kemang dokoksi nelitum la, nelitum hala 1 year budget lo nelitum aningkanvang ta la teacher atum awareness. Mane teacher atum ta fitness do nai. Kopi apot ma ilitum non school along seta ilitum khela dhula osomar aphan than nangkok, awareness van nangkok. Mo non aphi halatum future latum hala khela dhula aputhak latum paphrang ponji aphan. Laso aputhak lo nelitum kebi pon. Pen physical fitness aphan. Ante nanglitum lason thanbang atum pen lapuson pangcheng pon bom pen mo. Laso lapuson akemang pon do ma mo arnisi ke nelitum thanbang atum pen semi paphrang ponji ke khela na pathu na ahin na sitame pu bangso kemang pon do thu ma atum? Non kachingthur me osomar atum aphan hedi, nelitum la school level pensi nelitum la kepathu along nelitum la, nelitum sports aputhak nelitum importance pi. Kopi ma mo future halatum ta la Karbi Anglong pen inut bak player mesen pen, mane mo ilitum la state level det te international aphan kepathu-i avar sai dak pensi ilitum than pon nangkoklo. Lasi teacher atum ta, lasi jongjong seta school along seta than pon bomlo nelitum ta. Awareness kevang aphan. Ante pini Samelangso lapen Langsomepi block under si pathulo. Pini masi final pado pon koi? Kali, laso abang kali sir. Pini first lo. Ladak pini kehai atum ke mo Phuloni Stadium alongsi nelitum la, Langhin Stadium Phuloni alongsi nelitum mane kebi ponpo hala this final. To, aphrangsi ilitum dak thanbang mate Kapta Karbi Anglong Primary Teacher Association di, alanglitum aphan akero pilo, je ilitum dak Phuloni Digital News Forum mate Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni aro atum aphan man peng pen nangchopha pen pini bangso ajai mek along nangchopha pon. Lalo, aphrangsi ke alanglitum aphan chorovek ning. Thanbang pulote, thanbang mate teacher pulote ilitum second parent. Di? Lalo, lasi alanglitum ekethan ason thakthak si pini lethot sitame alanglitum bangso awareness kedeng pon aputhak ke nelitum Phuloni la pherangke abitung pen sitame alanglitum aphan akero pi pajirlo. Lasi non aphrang kevangjilang sitame nelitum ahin pen sitame alanglitum along kaike kacherap dodunpo pusi nelitum matha ponlo. Lapen isi kachoro kangtung lalo, alanglitum Phuloni havar along bangso ajai mek nangkebi tekang lake nelitum ekopailo pusi chemathalo. Lasi lapuson asai keme keklem pon bangphu bangphi do, thanbang do-an aphan tame nelitum ahin pen tame akero pi pajirlo. Pini ingdeng kethom along Howraghat lapen Lamyang ke sike Langsomepi block laso kepathu Kapta pen laso ke-organize abang ke meeting alam lo, athe non ori kimi atum aphan an sisi kepathu kepachihung lapen ke national, international lo kepathu longji laso avarsai ajakong kepathu aphan si non alang kipeng lo. La-an chot kali, kaprek kaprek lun competition pen chevlok, music pen chevlok, Karbi ajutang do-an sitame alangtum competition along keponji laso angring kam president nangthanlo. Laso ateng pura tangte pini Karbi akhei mane kepaphrangji laso angring ketan ake theklong dolo. Lasi asongtin sitame lason jongsi itum kangpemlo pute itum amonit abang mane osomar atum osomar pinso mane dopajoi avelo, kepaphrangji aphansi mo arsi Non ta itum theklonglo, pini an abangke national kaprek international pen ta award van abang dolo. Even PCS atum ta vanlo. Thik lason thangta kaprek kaprek atum ta van, handloom atum ta, isi ta vanlo, Sudina Teron atum ta. Lasonsi mane international along pen ta itum mane recognize longbom. Pirthe along ke isi akhei chingthur pute recognize ke number one lo. Je Karbi, pu hadak Assam along ke isi Karbi akhei aling, laso akhei bihek pu setame ba, patio binong so pu setame latum pini kachesong la advance, kachesong pu ke, okol la le kachesong kali. Asontin competition along ta kachesong nangji. Example, la Nubru atum pini kebosi famous lo, patio akhei pu setame pini abangke kachedan pen loksi pini abangke gotei pirthe along ta latum pini paprang lason ta thasi itum ta laso paprang nangji kan abangke mane ining bop bide ning. Ining ke bop lo pulote pirthe ke keso atum sara me aning ke bop lo pulote keso ta tiong tan ong. Sara thak ba kethek alang same aning bop lo pulote tiong thekthe ong. Lason vangji, lasi encourage pen discourage la, le meaning kebi le do. Lasi laso word ta itum abangke discourage kali, encourage mo, encourage pilo pu abangke itum abangke mane paprangji laso angdeng dolo, lapen ke laso monit atum aphan ta itum khela atum aphan pen chenglok asontin a competition along ke participant hai tahai rem ta islam itum monit ke respect pini. Non ke laso respect pini ta ke thekthe pen ta isi akejure lo. Laso lasi bepar beha keklem atum same, latum aphan same itum ke respect pipe. Laso respect pipe ajoine pensi mate itum monit ke, itum monit ke surviving a policy ta itum monit ke remkoklo. Dukan district ta chiklo jon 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 thom kan si hini bipo. Anke jutkok. Lason athak si khela dhula ahin ta jutkok. Asontin na pa, beng an, beng an ton mat, ton et mat, sab jut et. Amatsi pini Karbi akhei tame itum monit surviving laso power abangke manghulap. Non depend ke matro sakuri pen la contractor ho pini halai si depend muchotlo. Ma kaita mane ake-ong si kiri dun amat sikai si pen pangrum le. So jene si pini abangke itum monit ke patihut le, itum monit patihut lote bang akhei ta elang rop. Khela dhula ta elang rop lo, asontin along ta elang rop. Athe participant ta jakong ri. Ita monit ke kave kali. Karbi osomar atum ingtang pikpik. Mane discourage abang the-ong amatsi pini abangke itum osomar atum abangke, community abangke kepaprangji awak sai abang. Kave ajoine, one, mane amentelity kepaprang pu ajoine, one, lasi dokok atum encourage pilo pulote, thekse atum si encourage pilo pulote, la itum a-Karbi atum non si paprang, ansi si paprang abang ta, itum jakong. Lalo.